Ալէլուիա, ալէլուիա։ Այո, մենք կը միաբանուինք քու գահիդ առջեւ, Տէր, որ յայտնենք քու անունը ամէն անունէ բարձր։ Քու անունը, Տէր, ամէն անունէ զօրաւոր, որ քու անունը, Տէր, ամէն անունէ վեր, տիրող, իշխանութիւնով լեցուն մեր կեանքերուն մէջ, Տէր, որ քու անունը յայտնուի իր զօրութիւնովը, որ ամէն, Տէր Յիսուսի անունով, չարի գործեր ամէնը իյնայ քու անուան ներկայութեան մէջ, Տէր։ Ալէլուիա։ Թող ամէն վախ այրէ, թող ամէն, Տէր, վէրք այրէ քու ներկայութեան մէջ։ Թող այն կրակը, Տէր, ոչնչացնէ ամէն չարին ծրագիրները, որ ունի մեր կեանքերուն դէմ։ Թող այն կրակը բորբոքի մեր սրտերուն մէջ, մեր ներսիդին մէջ։ Թող այն կրակը, Տէր Աստուած, վառուի, Տէր, քու տանդ մէջ եւ քու եկեղեցիդ մէջ, Յիսուս։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ այն կրակը, Տէր, կը սրբացնէ, Տէր, կը մաքրէ, Տէր։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք։ Շնորհակալ ենք, Յիսուս, արժանի է մեր Տէրը ամէն փառքին։ Եկէք մեծարենք իր սուրբ անունը։ Ալէլուիա։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Հրամեցէք, նստեցէք Աստուծոյ սուրբ ներկայութեան մէջ։ Շնորհակալ եմ շատ։ Ասանկ լեցուած էք յոյսով, որ Տէրը իրապէս կարող է հզօր գործ ընէ այսօր մեր կեանքերուն մէջ։ Ըսէ ամէն, ասանկ, հաւատքի ամէն։ Ալէլուիա, ամէն։ Լաւ, այսօրուայ խօսքը բաժնեկցելու պատիւ ունիմ ձեր հետը։ Շատ-շատ ուրախ եմ եւ շատ կը հաւատամ, որ իրապէս այս խօսքը Տէրը սրտիս դրած էր, ըսենք, մօտ երկու շաբաթ է արդէն։ Նոյնիսկ հովիւը չըսած ինծի, բայց կը զգայի, որ պէտք է որ այս խօսքը փոխանցեմ ձեւով մը։ Եւ կը հաւատամ, որ շատ կարեւոր է մեր կեանքերու մէջ ինչ որ պիտի լսենք, քանի որ կրնայ ըլլալ աս կէտի մէջն է, որ մենք շատ անգամներ կրնայ ըլլալ ցնցուինք կամ կաղանք կամ թերի գտնուինք։ Ձեզի վերնագիրը պիտի ըսեմ, բայց կրնայ ըլլալ առաջին հայեացքով կամ սկիզբը մենք չզգանք ինչ է այս ուղերձը կամ ինչի մասին կը խօսի։ Թեման պարզապէս ինքը՝ «Մի փախիր խաչին ճանապարհէն»։ Գիտէք, կրնայ ըլլալ անանկ վերնագիրներ շատ լսած ենք, շատ անցած է, շատ հանդիպած ենք մեր կեանքերու մէջ, որ խաչը, գիտէք, ատեններ կը լսենք որոշ խօսքեր, հոգեւոր խօսքեր, ասանկ փայլող։ Օրինակի համար, Աստուծոյ երեսը խնդրէ, կամ ապրիր հաւատքով, կամ Սուրբ Հոգիով լեցուած շարժիր։ Բայց արդեօք կը մտածես, ինչպէ՞ս ես կրնամ այս տեսակ գաղափարներ, ըսենք, գործական ձեւով ապրիմ։ Շատ ատեններ կը լսենք հոգեւոր նախադասութիւններ կամ խօսքեր, բայց ատեններ կարիք կ'ունենանք գործնական ձեւով մեր առօրեայ կեանքի մէջ, որ ես ինչ ձեւով գործի անցնեմ այս խօսքերը կամ այս անուշ նախադասութիւնները։ Գիտէք, նոյնն է խաչը։ Ինչպէ՞ս ես արդեօք խաչը ապրիմ կամ ինչպէ՞ս խաչի ճանապարհը քալեմ։ Գիտէք, Յիսուս խաչի ճանապարհ քալեց։ Ո՞վ գոհութիւն միշտ կը յայտնէ Տիրոջը այն բաժինին համար, որ մեր Տէրը այն ճանապարհը քալեց։ Եւ մենք գիտենք, որ այն ճանապարհը չքալեր նէ, շատ վատ էր մեր վերջը։ Շատ վատ է ամէն մարդկութեան վերջը, քանի որ այն ճանապարհն էր, որ մեզի ինչ կարանտի պահեց՝ մեր փրկութիւնը եւ մեր յաւիտենական կեանքը։ Բայց արդեօք Յիսուս, որ կը պատուիրէ իր աշակերտները եւ իր ժողովուրդը, որ իրեն նմանին, որ նոյն ճանապարհը քալեն, արդեօք մենք պէտք չէ՞ նոյն ճանապարհը քալենք։ Փաստօրէն, այո, քանի որ Յիսուսին պէտք է որ նմանինք, մեր Տէրը եւ մեր Վարդապետը, չէ՞։ Անանկ կ'ըսէ, եթէ ես եմ մեծը եւ այս ինչ բանը ըրի, ուրեմն շատ պէտք է որ մենք անենք, դուք անէք։ Եկէք սկսենք Աստուծոյ խօսքէն, Մատթէոս 10:38 եւ 39։ Կ'ըսէ. «Ան որ իր խաչը չառներ ու իմ ետեւէս գար, ինծի արժանի չէ»։ Յիսուս է, որ կ'ըսէ այս խօսքերը։ Ան որ իր անձը կը գտնէ, պիտի կորսնցնէ զանիկա։ Եւ ան որ իր անձը ինծի համար կորսնցնէ, պիտի գտնէ զանիկա։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ Տէրը այստեղ։ Ան որ իր խաչը չառներ ու իմ ետեւէս գար, ինծի արժանի չէ։ Արդեօք մտածա՞ծ ես անգամ մը, ինչպէս ես կրնամ իմ խաչս կրել, չէ՞։ Աստուծոյ կամ Յիսուսին պատուիրանն է, որ քու խաչդ շալկած պէտք է որ քու ընթացքդ երթաս, անցնես։ Բայց ինչպէ՞ս կրնամ ես այս բանը ընել։ Գիտէք, եթէ պզտիկ ասանկ սահմանումը պիտի դնեմ կամ յստակացնելու համար ինչ է խաչը մեր հոգեւոր կեանքերուն մէջ։ Գիտէք, խաչը այն փայտը չէ հոգեւոր կեանքի մէջ, չէ՞։ Կ'ըսէ խաչը ինքը փրկութեան ճանապարհն է։ Բայց եթէ պզտիկ սահմանում մը դնեմ, կրնամ պզտիկ բառերով կամ յստակ բառերով բացատրեմ ինչ է խաչը։ Խաչը ինքը այն ճանապարհն է կամ այն ապրելակերպն է, որ դուն ամէն ինչ ճիշդ ձեւով կ'ընես, ինչ որ ըլլայ, որ ժամանակը ըլլայ, կամ որ տեղը ըլլաս, կամ ինչ պարագայի մէջը ըլլաս, ինչ որ ալ կը զգաս, դուն ընես ճիշդը, դուն կատարես ճիշդը, ուղիղ ձեւով, այսինքն շարժիս եւ ապրիս։ Այս է խաչը, պարզապէս։ Հիմա, հարցը, որ խաչին մէջ, խաչը ինչի նշանակութիւն ունի ընդհանրապէս, խաչին վրայ մէկը ի՞նչ կ'ըլլայ, խաչուի, չէ՞, չարչարանքի եւ ցաւի եւ տանջանքի կամ տանջանքի բան է, տեղն է կամ նշանն է խաչը։ Անոր համար, ինչպէ՞ս ես կրնամ այս խաչը որոշել, որ շալկել, այն ատեն, որ այս խաչը պէտք է, որ իր ցաւը եւ իր չարչարանքը ունենայ, չէ՞։ Մենք կրնանք այս ձեւով մտածել։ Բայց Յիսուսը, երբ որ կ'ըսէ, որ խաչերնիդ շալկեցէք, արդեօք այս խաչը, որ մենք պէտք է որ շալկենք, տարբե՞ր է Յիսուսին խաչէն, կամ նման է, ի՞նչ կ'ըսէք։ Պէտք է որ նման է, չէ՞։ Նոյն նպատակի համար չէ, այսինքն մենք չենք կրնար խաչուիլ, ինչպէս որ Յիսուս խաչուեցաւ ուրիշի համար։ Բայց մենք կարիք ունենք խաչ կրելու, որպէսզի մեր մարմինները եւ մեր անձնական այն ցանկութիւններն են կամ այն Աստուծոյ հակառակ բաժինները խաչը բարձրանան, եւ անիկա շատ ատեն, ինչպէս որ գիտենք, կրնայ ըլլալ, ցաւով ըլլայ, եւ անիկա շատ հաճելի չթուայ մեզի համար։ Okay։ Ուրեմն, երբ որ մենք խաչ կը խօսինք, կը խօսինք փորձառութեան մը համար, որ ինքը կրնայ մէջը ցաւ ըլլալ, ֆիզիքական ցաւ կրնայ ըլլալ կամ նոյնիսկ հոգեկան։ Okay։ Կրնայ ըլլալ վատ զգացումներ կամ ոչ հաճելի զգացումներ ունենաս։ Չեմ խօսիր այն ցաւին համար, որ մենք կ'ունենանք մեր անձնական սխալ վարքին կամ որոշումներուն կամ ապրելակերպին համար։ Գիտէք, ատեններ մենք կը ցաւինք, քանի որ մենք պարզապէս կը հնձենք ինչ որ ցանած ենք, վատ հնձած կ'ըլլանք, վատ ցանած կ'ըլլանք, վատն ալ կը հնձենք։ Այն տեսակ ցաւին համար ես չեմ խօսիր։ Խօսիմ այն ցաւին համար, երբ որ դուն կը որոշես ճիշդ քայլ առնել եւ ճիշդ ճանապարհի մէջ քալել, եւ հոն տեղը կ'ըլլայ ցաւ, եւ կ'ըլլայ հակառակութիւն, եւ կրնայ ըլլալ փոշոտ այդ ճանապարհը, եւ կրնայ ըլլալ ցաւցնող։ Արդեօք մենք այս խօսքէն, որ կը կարդանք, կրնա՞յ ըլլալ հասկնանք, որ քրիստոնեաները կոչուած են ցաւելու։ Գիտէք, շատ ատեններ անանկ այսպիսի, աս ձեւով կը խօսին մարդիկ, որ ես իմ խաչս կը կրեմ։ Աս հիւանդութիւնը ունիմ, չեմ գիտեր ինչ, աս տկարութիւնը, եւ ես իմ խաչս կը կրեմ։ Սիրելիներ, չեմ կարծեր եւ վստահ եմ, որ ասի չէ այն խաչը, որ Տէրը ըսել կ'ուզէր, երբ որ մեզի ուզեց, որ մենք մեր խաչը շալկենք եւ քալենք։ Ուրիշ տեսակ խաչ մը կայ։ Սիրելիներ, այս խաչին ճանապարհին մէջ, որ Յիսուսը քալեց, վերջաւորութեան մէջ գիտէք ինչ կայ։ Կար յարութիւն, կար յաղթանակ, կար տարբեր իրավիճակ։ Անոր համար կրնաս սեպել, որ խաչը ինքը ճանապարհ մըն է։ Դուն պիտի անցնիս տարբեր իրավիճակի, փառահեղ իրավիճակ։ Յիսուսի յարութիւնը ինչպէ՞ս էր։ Փառահեղ էր, կ'ըսէր, որ բարձրացաւ եւ ուր նստեցաւ, Աստուծոյ աջին, ամէն փառքով, ամէն անունէ վեր։ Անոր համար, երբ որ ամէն ատեն, որ դուն խաչի ճանապարհ կը որոշես առնել, գիտցիր, որ անոր վերջաւորութիւնը կայ ազատութիւն, կայ արդարութիւն, կայ սրբութիւն, կայ փրկութիւն, կայ փառք։ մէկ խօսքով, կայ կեանք։ Եւ եթէ կը տեսնենք մենք շատ Աստուծոյ զաւակներ, որ իրենց չեն ապրիր կոր այն Աստուծոյ ամէն փառահեղ ժառանգութիւնը, որ կայ մէջ յաղթութիւն, առողջութիւն, օրհնութիւն, ճեղքում, պտղաբերութիւն, պարզապէս քանի որ իրենց այս ճամբան չքալեցին։ Գիտէք, շատ ատեններ աշխարհի մէջ տեսնես, շատ են կրճատուած ճամբաները, շատ, շատ, ամէն ինչի կերպ մը կայ, ամէն ինչի կերպ մը կայ, որ ինչպէս փորձես դառնաս, ասանք, աջէն ձախէն եւ հասնիս քու նպատակիդ։ Խաչին ճանապարհը, սիրելիներ, կրճատուած ճանապարհ չէ։ Խաչին ճանապարհը ինքը ճանապարհ մըն է, որ պէտք է որ մենք անցնինք, որ անցնինք մեր հին իրավիճակէ դէպի փառահեղ նոր իրավիճակ։ Դեռ մինչեւ հիմա աւելի ընդհանուր ձեւով կը խօսինք։ Հիմա աւելի կը հաւատամ, որ կը մտնենք խորունկ եւ կը հասկնանք ինչ կ'ըլլայ։ Ուրեմն, քրիստոնեաները չեն կոչուած ցաւելու։ Ասի լաւ պէտք է գիտնանք, սիրելիներ, բայց այն խաչին ճանապարհի մէջ կրնայ ըլլալ, որ ցաւ ըլլայ։ Այսինքն, ինքը ցաւցնող բան մըն է։ Բայց լաւ կէտը, որ ինչն է, որ կը ցաւի եւ կը մեռնի, հինը, անպէտքը, անպիտան բաժինը մեր կեանքերուն մէջ։ Այն, անի, որ Աստուած մեր մէջ դրաւ, այն նոր էութիւնը, այն նոր արարածը, անի է, որ կը փայլի աւելի, կը նորոգուի։ Անոր համար, ինչ որ ըսինք, յարութիւն չի կայ, եթէ առանց խաչի։ Գիտէք, պզտիկ օրինակ մը հոստեղ կրնանք բերել Աստուծոյ խօսքէն։ Աստուծոյ ժողովուրդը, գիտէք Աստուծոյ ժողովուրդը, չէ՞։ Երբ որ Աստուած հանեց իր ժողովուրդին Եգիպտոսէն, ժողովուրդը ընթացք մը ունէր, պէտք էր որ անցնէր Եգիպտոսէն դէպի ուր, խոստացուած երկիրը։ Ելան Եգիպտոսի գետինէն, ազատուեցան, որն էր փրկութիւնը, բայց պէտք էր ընթացք մը անցնուի, որպէս իրենց հասնին այն երկիրը, խոստացուած երկիրը։ Եւ այն ընթացքը, որ կ'անցնէին, որ անապատի մէջ, ինքը կարծես խաչի ճանապարհն էր, որ պէտք էր, որ իրենց անցնէին։ Եւ քիչիկ ցաւցնող էր։ Բայց քիչ վերջ կը տեսնենք ինչքան նոյնիսկ այն ճանապարհը հաճելի կը դառնայ, երբ որ մեր Տէրը մեր հետը կ'ըլլայ այն ճանապարհին մէջը։ Անոր համար խաչին հարցը կամ արգելքը մարդոց համար ի՞նչն է, իր ցաւը։ Եւ մարդ մը կա՞յ, որ արդեօք ցաւ կը սիրէ։ Ամէն մարդ կը փորձէ ցաւէն որեւէ մէկ ձեւով փախիլ։ Եւ դարձեալ կ'ըսեմ, որ մենք ցաւը չենք կոչուած, որ ապրինք ցաւի մէջ։ Մենք կոչուած ենք, որ ապրինք ազատութեան մէջը։ Բայց կայ այն բաժինը, որ պէտք է որ անցնինք խաչէն դէպի այն նոր երկիր եւ նոր տեղը։ Անոր համար խաչին հոստէ այն բաժինը, որ պիտի կեդրոնանանք այսօր, ինքը զգացումներն են։ Զգացում։ Գիտէք, մեծամասնութիւն մարդիկը աշխարհի կ'ապրին իրենց զգացումներուն հիման վրայ։ Այսինքն, ինչ կը զգամ, ես անանկ եմ։ Այսինքն, օրինակ տամ, եթէ կը զգամ, որ ես ճնշուած եմ, ամէն աշխարհը ինծի համար ինչ կրնայ ըլլալ թուայ, խաւար, դժուար։ Եթէ կը զգամ, որ ես ուրախ եմ, հանգիստ եմ, կը զգամ, որ աշխարհը ղեր շքել։ Շատ-շատ հրաշալի ամէն ինչ, ամէն ինչ լաւ կը թուայ։ So, զգացումները մարդոց համար շատ մեծ բաժին առած է։ Բայց անոր համար ատեններ պատահած է քու հետդ, որ շատ ճնշումի տակ եղած ես կամ շատ դժուար ատեն, եւ զգացած ես, որ այն իրավիճակէն պիտի չի ելլես, կարծես յաւիտեան է, կարծես չի կայ, ելք չի կայ։ So կը զգաս, որ այո, անի է, այն խալաս, ես ասի է իմ վիճակս։ Կամ ալ կը զգաս, որ ինքը կարծես բացարձակ ճշմարտութիւն մըն է, որ ես բան եմ, հիմա տկար կը զգամ, ուրեմն ես տկար եմ, վերջացաւ։ Ես կը զգամ ամօթի զգացում, օրինակի համար, կը զգամ պակաս է, պակասութիւն, ուրեմն անանկ է։ Կամ ես կը զգամ, որ ուրիշէն լաւ եմ, ուրեմն ես ուրիշէն լաւ եմ։ Զգացումներ։ Փորձենք մէկ հատ հիմա անանկ պզտիկ փորձ մը ընենք, որ աւելի կրնանք հասկնալ։ Հիմա կ'ուզեմ առանձնանաս քու անձիդ հետ։ Ասանկ զատուիս, աւելի ճիշդը։ քու կողքինիդ։ Մէկ հատ կ'ուզեմ զգաս, ի՞նչ կը զգաս հիմա։ Կայ տարբեր զգացումներ, նեղութիւն, իրար անցում, անհանգստութիւն, խաղաղ ես, ջղայնութիւն կայ, բարկութիւն կայ քու մէջդ, մէկէմնէ, ասանկ նեղացած, ամօթի զգացում, կը զգաս որ դուն, ասանկ, ամչնալու զգացում։ Կ'ուզեմ հիմա քու եւ քու անձիդ հետ շատ, շատ ազատ ձեւով եւ շատ թափանցիկ ձեւով։ Մէկ հատ նշէ, ինչ զգացումներ կը զգաս հիմա, այս վայրկեանին։ Ես հիմա կ'ուզեմ ըսել քեզի, ինչ որ հիմա զգացիր, եթէ լաւ է կամ լաւ չէ, ինքը դուն չես։ Այսինքն, քու զգացումդ քեզի չի ներկայացներ։ Զգացումդ ինքը դուն չես, քու ինքնութիւնը չէ։ Կրնայ ըլլալ դուն հիմա վատ զգացիր, վատ կը զգաս, կրնայ ըլլալ դուն ընդհանրապէս ինչ որ ասանկ մարդոց հաւաքոյթ մը կայ, որ բան կը զգաս, ամչցած, օրինակի համար։ Բայց անի դուն չես, կը զգաս որ դուն աւելի պակաս ես, բայց դուն անիկա ճշմարտութիւն չէ, անի քեզի չի ներկայացներ։ Կրնայ ըլլալ, ինչպէս որ ըսի, որ դուն շատ լաւ կը զգաս։ Անի ալ քեզի չի ներկայացներ, քանի որ կրնայ ըլլալ այն զգացումը փոխուի։ Անոր համար ինչ որ կը զգանք մենք, ինքը բան չէ, իրականութիւն կամ աւելի ճիշդ, ինչպէս որ ըսինք, բացարձակ փաստ մը չէ, ասանկ, absolute բան մը չէ, որ անի կը որոշէ ով եմ ես, իմ identity-ս, իմ ինքնութիւնս։ Երբեք։ Հետեցէք, պզտիկ դեռ, ասանկ, բաներ կը խօսենք, որ դեռ basic, ասանկ, բաներ կ'ըսենք։ Սատանան կը խաղայ այս դաշտին մէջը, զգացումներու դաշտին մէջը։ So դուն երբ որ կը զգաս այն ճնշուածութեան կամ այն յարձակումի տակ կամ տարբեր, կը զգաս որ անիկա կարծես քու իրավիճակդ է։ Դուն ան իրավիճակի մէջ պիտի մնաս կարծես, պիտի չելլես։ Բայց ամէն ասիկա ինքը իրականութեան մէջ սուտ է։ Գիտնալով որ, սիրելիներ, ձեր զգացումները շատ իրական են։ Մի օր մը օրանց անտեսեր, ես չեմ ըսեր որ անտեսէ քու զգացումդ։ Այն զգացումը որ կը զգաս, իրական է։ Այն ցաւը որ կը զգար Յիսուսը խաչին վրայ, իրական էր։ Յիսուս դաւաճանուած զգաց, վիրաւորուած, մինակ, տխուր, ինչ կ'ուզէք այն վատ զգացումներէն զգաց Յիսուս։ Եւ անիկա շատ ճշմարիտ էր եւ շատ իրական էր։ Բայց անի Յիսուսին չէր ներկայացներ, իր ճշմարտութիւնը չէր Յիսուսին, քանի որ Յիսուս գիտէր ով էր ինքը եւ գիտէր որ այն ճանապարհէն վերջ ինքը ով է։ Հոս է տարբերութիւնը։ Լաւ, ուրիշ օրինակ, նոյն օրինակին եկէք մնանք, Աստուծոյ ժողովուրդը, okay։ Եթէ մենք ընդհանրապէս պիտի առնենք մարդիկ հասունութիւն, կրնամ երեք բաժինի բաժնել մարդիկ իրենց հասունութեան համեմատ այս կէտին մէջ, որ ինչպէս կը վարուին իրենց զգացումներով։ Գիտէք, երեխաները ընդհանրապէս շատ իրենց զգացումներով կ'առաջնորդուին։ Այսինքն, երեխան բան մը կ'ուզէ, հիմա պիտի ըլլայ։ Բան մը կրնայ ըլլալ կը ցանկայ, կրնայ ըլլալ լայ, պոռայ, կանչէ, չէ՞։ Եւ անի հասկնալի կ'ըլլայ, քանի որ գիտես որ ինքը երեխայ է։ Բայց գիտէք, մենք շատ ատեններ այն նման վիճակի մէջ կը մնանք շատ երկար տարիներ մեր կեանքի մէջ նոյնիսկ։ Այն մակարդակին հասունութեան, որ մենք տակաւին ինչ որ ես կը զգամ, պէտք է որ ըլլայ, պէտք է ընեմ։ Այսինքն, եթէ զգամ նէ մէկէ մը նեղացած, so պէտք է որ պարպեմ այն նեղութիւնը, երթամ բամբասեմ, բան մը ընեմ որ զգացնեմ իրեն ինչքան ինծի դուն նեղացուցած ես, ես ալ իրեն նեղացնեմ, ջղայնացնեմ, վնասեմ, չեմ գիտեր ինչ։ Կրնայ ըլլալ վատ զգամ, արագ մը տեսնես որ առիր քու cellular-դ եւ սկսեցար ժամեր կրնայ ըլլալ։ Շատ բաներ կրնանք ընել, որ պարզապէս այն զգացումը ինչ ըլլայ, փոխուի, աւելի լաւ զգանք։ Կը զգաք, անոր համար մեծամասնութիւն մարդիկը ինքը աս հասունութեան level-ի մէջ են։ Մանկական կրնանք ըսել հասունութիւն, հոգեւոր կրնամ ըսել եւ կրնամ իրենց զգացումներու level-ը։ Աս է, ինչ կը զգամ, աս ձեւով կը վարուիմ։ Կայ աւելի խորունկ կամ աւելի հասուն մակարդակ մը, որ մարդիկ աւելի կարող են իրենց զգացումները զգացումներուն չի հետեւիլ կամ հետաձգել իրենց այն reward-ը, որ իրենց լաւը զգալը, ըսենք։ Կրնամ վարձատրութիւնը, կրնանք օրինակ տալ, անձ մը կայ, որ շատ բաւական տարիներ կրնայ ըլլալ ուսանի, պարզապէս որ ինքը վկայական մը ունենայ, կամ անձ մը, որ կրնայ շատ երկար ատեն մարզանք ընէ, որպէսզի իր ուզած նպատակի հասնի։ Եւ կրնանք ըսել, որ ասիկա որոշ հասունութիւն է, որ անձ մը չի վարուիր իր «հիմա ինչ կը զգամ, ես վատ կը զգամ, խալաս, ամէն ինչ կը ձգեմ ու կը քալեմ», օրինակի համար։ Չէ՞, աւելի կայ հասունութիւն։ Եւ կայ երրորդ աստիճան հասունութիւն, որ անձեր իրենց վարձատրութիւնը կը սպասեն յաւիտենական կեանքի մէջ։ Գիտէք, առաքեալները կամ Աստուծոյ Յիսուսին աշակերտները մեծամասնութիւնը իրենց ապրած են կեանքերը պարզապէս դժուար շատ պարագաներու մէջ, ոչ թէ որ իրենց սիրած են չարչարուիլ, չէ, Յիսուսին անուն։ Ծառայութեան մէջ, դժուար պարագաներու մէջ, նեղութիւններու մէջ, բայց ի՞նչ էր նպատակը, քանի որ իրենց գիտէին, որ յաւիտենական կեանքի մէջ իրենց ունին լաւագոյնը, իրենց ունին փառահեղը։ Ասիկա դեռ աւելի շատ, աւելի բարձր մակարդակ է հասունութեան։ Արդեօք մենք ո՞ր մակարդակի մէջն ենք։ Գիտէք, Աստուծոյ ժողովուրդը, երբ որ ելաւ անապատ, հոնտեղ կերակուր, իրենց վարժուած կերակուրները չկային։ Օրինակի համար, միս կը ցանկային, միս կ'ուզենք, խալաս, ամէն ինչ գոցուեցաւ, պիտի Եգիպտոս դառնանք։ 16 օրեր, սիրելիներ, յիշենք, որ այն էր ճանապարհը, բայց իրենց ոչ, շատ լուրջ էր անիկա, իրենց այն ցանկութիւնը շատ լուրջ ազդած էր իրենց կեանքի, որ պատրաստ էին նոյնիսկ դառնալու, սկսան այն օրերը յիշել, հին օրերը յիշել։ Ջուրի քիչիկ պակասութիւն եղաւ, սկսան Աստուծոյ դէմ գանգատիլ։ Շատ մանկական այն level-ը, կը յիշէ՞ք, ըսինք երեք մակարդակ, so կը տեսնենք ընդհանրապէս ժողովուրդը այն մանկական level-ի մէջն են, որ խալաս, ես անանկ հիմա նեղութիւն կը զգամ, ամէն ինչ ձգեցի, ետ դարձանք։ Արդեօք մենք այս տեսակ հասունութեան է, որ մենք կանչուած ենք, վստահ ոչ։ Կրնանք ուրիշ օրինակ մը տալ։ Ո՞վ կը յիշէ այն հարուստ մարդը, որ Յիսուս այն առակը ըսաւ հարուստ մարդին, որ շատ գանձեց, դիզեց, շատ ամէն ինչ, հարստութիւն, ունեցուածքներ, եւ վերջը հասաւ այն ատեն, որ ես ամէն ինչ ունիմ, կեր, խմէ, վայելէ քու ունեցածդ։ Գիտէք, հոստեղը Աստուծմէ ուղերձ մը եկաւ իրեն, Ղուկաս 12:20-ի մէջ։ Կ'ըսէ. «Բայց Աստուած ըսաւ անոր. "Անմիտ, այս գիշեր հոգիդ քեզմէ պիտի պահանջուի։ Ուստի քու պատրաստած բաներդ ո՞ւր պիտի ըլլան"»։ Okay, լաւ, աս ուղերձէն առաջ կայ եւ աս ուղերձէն վերջ։ Եկէք միասին անանկ քննենք։ Աս ուղերձէն առաջ աս մարդը ի՞նչ կը զգար։ Շատ մեծահարուստ, ամէն ինչ ունի, բան պակաս չէ իրեն։ Ի՞նչ տեսակ զգացումներ կը զգար։ Ուրախ, զուարթ։ Ամէն լաւ զգացումներ, որ ինքը խալաս, ապահով, ամէն ինչ լաւ է։ Աս ուղերձէն վերջ ի՞նչ կը զգայ յանկարծ։ Ասենք, գիտէք, այն երեսը, որ կը ղրկեն ատեններ message-ներուն, կապոյտով ճերմակը։ Գիտէք, ասանկ message մը եկաւ, որ այսօր դուն կ'առնուիս։ So ես կը զգամ աս մարդը ոչ թէ բացասական զգացում մը ունեցաւ, ես կը զգամ, որ double առաւ կարծես։ Ինչո՞ւ, քանի որ առաջին հերթին իր ունեցածը ամէնը գնաց, կ'ըսէ, որ աս պատրաստած բաներդ որուն պիտի ըլլան։ Եւ երկրորդ հերթին, որ ինքը պարզապէս քիչիկ վերջ պիտի առնուի, այսինքն պիտի մեռնի։ So կը զգաք հոստեղը, երբ որ անձ մը կրցաւ աշխատիլ, աշխատասէր ըլլալ, բայց նորէն ինքը իր յաւիտենականութեան համար չաշխատեցաւ։ So նորէն ամէն ինչ կորսնցուց։ Անոր համար մենք կանչուած ենք Աստուծոյ ժողովուրդ, որպէս աշխատինք յաւիտենականութեան համար։ Լաւ, եկէք գանք հիմա օրուայ ընթացքին, մեր օրուայ ընթացքին կը պատահի բաներ, որ մենք կ'ընենք առանց շատ ատեններ, առանց զգալու, որ մենք պարզապէս այդ հանգստութիւնը ստանանք։ Բայց այս զգացումը, հանգստութեան զգացումը ինքը ժամանակաւոր է եւ կեղծ է, ճշմարիտ չէ։ Եկէք ձեզի օրինակներ տամ եւ դուք կրնաք քննել, եթէ այս բանը կայ կամ չի կայ ձեր կեանքերուն մէջ։ Առաջին անգամ short video կամ կարճ վիդեոներ, գիտէք, կ'երթայ արագ, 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 ետեւի, ետեւի։ Արդեօք ես մտածած եմ, աս կէտին սերտած եմ, որ գիտնամ ինչ է այս շատ քաշողական ուժը, որ կայ աս կարճ վիդեոներուն մէջ։ Զգացած ես հեչ, որ շատ, ասանք, քաշողական է, շատ attractive է, ասանք։ Բան մըն է, որ շատ դիւրինութեամբ կը տեսնես, առանց զգալուդ արդէն դուն մատդ գացած է այն վիդեոներուն եւ դուն արդէն գացած է 10, ասինքն, եթէ հակառակ երթաս, կը տեսնես, որ մօտ 20, 25 հատ վիդեո կրնայ ըլլալ անցած է քու մատիդ եւ կ'երթայ հարցը։ Ի՞նչն է այն բանը, որ այնքան կը քաշէ։ Գիտէք, ինքը պզտիկ, ասանք, հաճոյքի կարծես պզտիկ դոզեր են, ասանք, կու տայ, կու տայ, կու տայ, կու տայ, կը զգաս, հանգիստ, հանգիստ, հանգիստ։ Ինչու՞, քանի որ կարճ վիդեոներ են, տարբեր տեսակ, տեսակաւոր ձեւեր։ Մէկը ուրախ կը խնդաս, մէկը յուզիչ, մէկը վախցնող, մէկը չեմ գիտեր ինչ բան մը, նոր բան մը, գիտելիք։ Պզտիկ, պզտիկ, ասանք, դոզեր հանգստութեան։ Գիտէք, հորմոն մը կայ մարմինի մէջ, որ անունը դոպամին կ'ըսեն։ So դուն բան մը ընես նէ հաճելի, այն հորմոնը կ'առնես եւ կը զգաս այն հաճոյքը։ Եւ աս վիդեոներու մէջ կայ այն տեսակ, որ շարունակական ձեւով, որ դուն կ'առնես այն դոզերէն։ Եւ անիկա է, որ կը ձգէ քեզի, որ դուն ինչ ըլլաս, կախուիս, մոլի ըլլաս։ Եւ բացայայտեցին, որ շատ նման է, ըսենք, թմրանիւթերու, աս թմրամոլութեան կամ այն բաները, որ մոլի կ'ըլլաս, ըսենք, ալքոլն է կամ թմրանիւթները, նիւթերը կամ շատ նման ձեւով դուն կը կախուիս աս տեսակ social media-ին կամ վիդեոներուն, short վիդեոներուն, մանաւանդ աս կարճ վիդեոներուն։ So բան մըն է, որ առանց պատճառի չէ, որ կ'ընես շատ ատեններ։ Անին կ'ուզեմ, որ գիտնաս, որ դուն պարզապէս կ'ընես, որ բան մը կայ, որ կը հանգստացնէ քեզի, կամ աւելի ճիշդ կը ցրէ քեզի։ Okay, ինչ որ պիտի խօսինք հիմա։ Եւ յիշենք, որ ամէն այս ցանկը, որ հիմա պիտի ըսենք, ժամանակաւոր այն հանգստութիւնը կու տայ, ժամանակաւոր այն բան կը զգաս, կարծես այն ցաւը կը մարեցնէ։ Ինչ ցաւեր է քու մէջդ, շատ ատեններ ծածուկ նոյնիսկ ճնշում է, ցաւեր է կամ տարբեր բաներ։ Երկրորդը, կերակուր։ Ո՞վ գիտէ, որ շատակերութիւնը ինքը նորէն բան չէ, բնական բան չէ։ Կայ, պատճառ կայ։ Պատճառ կայ, որ ինծի կը ձգէ, որ ես երթամ, պիտի բան մը ուտեմ։ Գիտէք, ատեններ մարդիկ կան, որ ճնշումի տակ իջնեն, կ'երթան կ'ուտեն։ Ինչու՞, նորէն, քանի որ ան դոզերը կ'առնեն, ան դոպամինի մարմինը կ'առնէ քիչիկ ան հաճոյքը, կը հանգչի։ Ուրիշ մարդիկ կրնայ ըլլալ պարզապէս գնում ընելով։ Կա՞ մարդիկ հոստեղը, որ կը սիրեն գնում ընել։ Լաւ, ուրիշ, կրնայ ըլլալ ուրիշ մարդիկ կան, որ խաղի կապուած են, ըսենք, video games։ Ուրիշ մարդիկ կրնայ ըլլալ երթան եւ արագ մը բամբասեն եւ քննադատեն։ Գիտէք, ամէն ասոնց կը հանգչեցնեն ձեւով մը, okay։ Անառակութիւն, pornography, ալքոլ, թմրամոլութիւն, ինչպէս որ ըսինք, over աշխատիլ, ո՞վ գիտէ, որ շատ աշխատիլը ինքը նորէն բան չէ, բնական չէ։ Մարդիկ կան, որ շատ 16, 17, 18 ժամ կը սիրեն, կ'ուզեն աշխատիլ։ Անի ալ որոշ ձեւով իրենց իրավիճակէն կրնայ բան ընել, զատէ կամ հանգստութիւն, այն ժամանակաւոր հանգստութիւնը զգայ։ Դուրս ելլել, շատ ատեններ քնանալ, կան մարդիկ, որ շատ կը քնանան, TV-ներ, մուսալսալներ, ֆուտբոլ։ Գիտէք, ֆութպոլը, չեմ ըսեր, որ ասի սխալ է, որ ես օրինակի համար ֆութպոլի մէջ դիտեմ, բայց երբ որ անձ մը կայ, որ շատ կախուած է եւ իր ժամանակը կ'երթայ, նորէն բան չէ, նորէն բնական չէ։ Կամ շատ պէտք եղածէն աւելի արտաքին տեսքին բան տալ, կարեւորութիւն տալ։ Ամէն ասոնց, սիրելիներ, որոշ չափով կրնան ալ քեզի հանգստացնեն, օքէյ։ Բայց մենք այսօր կոչուած ենք ուրիշ ճանապարհ մը առնելու։ Այն ճանապարհին անունը ի՞նչ է։ Խաչի ճանապարհ։ Եւ այն ճանապարհը կրնայ ըլլալ, ինչպէս որ ըսի, կրճատուած չըլլայ, շատ նոյն վայրկեանին դուն չլուծես քու այն պայքար է կամ պատերազմ է կամ ինչ որ վատ վիճակի, իրավիճակի մէջ ես։ Բայց այն ճանապարհը կարանտի է, որ հասցնէ քեզի յաւիտենական ազատութեան։ Շատ կարճ չէ, կրնայ ըլլալ, ինչպէս որ ըսի, կրնայ ըլլալ կայ բաներ նոյն վայրկեանին իրապէս Տէրը ճեղքում ընէ եւ փոխէ կեանքիդ մէջ, կայ բաներ ալ ոչ, աւելի ժամանակ, բայց ես կրնամ քեզի ըսել կարանտի ձեւով, որ շատ է երկար չէ, եթէ դուն ճիշդ անոր մէջ քալած ես, ճիշդը ընես։ Այսինքն, եթէ ես զգամ, որ, եթէ նայիք դուք, օրինակի համար, ձեր սելուլերի մէջ, սեթինգի մէջ մտնէք, նէ կրնաք բան մը կայ, որ օփշն մը կայ, որ դուք կրնաք տեսնել դուք օրական քանի ժամ սքրինը, ձեր մոբայլին սքրինը վառած է։ Շատերնիս կրնայ ըլլալ ապշած ըլլաք, որ կրնայ 6 ժամ, 7 ժամ, 8 ժամի հասնի։ Գիտէք, անցեալ անգամ կը յիշէի, որ ինչպէս օրերը առաջ, երբ որ պզտիկ էինք, դանդաղ կ'անցնէր։ Կը զգայիք, չէ՞։ Զգացե՞ր էք տարբերութիւնը, ինչքան արագ կ'անցնի հիմա։ Կը յիշեմ, երբ որ Դամասկոս էինք, պզտիկ էինք, եւ այն ատեն շատ քահրապա շատ կը կտրուէր, էլեկտրականութիւնը, շատ-շատ, օրական ատեններ 6 ժամ, 7 ժամ, 8 ժամ, սո մենք կը մնանք մութին, ատեններ մոմ, ատեններ չեմ գիտեր ինչ, ուրիշ բաներ ա կար։ Եւ մենք կը յիշեմ, որ այն ժամը չէր անցներ, շատ դանդաղ օրը կ'անցնէր։ Այսինքն, մէկ շաբաթը մինչեւ որ անցնի, կը զգանք, ախ, շատ երկար տեւեց։ Հոս կը զգաս weekend է, weekend, շատ արագ։ Կամ եթէ կ'աշխատիս դուն ամսական տարիր, մի քանի օր վերջ յաջորդ կարծես ամսականը կ'առնես։ Անոր համար, գիտէք, շատ մեծ, իրաւ շատ կը հաւատամ, որ պատճառներէն հիմնական պատճառը, որ արդէն շատ կորսուած ժամանակ կայ, շատ ցրուածութիւն կայ մեր կեանքերուն մէջ, եւ հիմնականը այս գործիքն է, որ շատ վատ ձեւով առած է եւ կը սպառէ մեր ժամերը եւ մեր կեանքը։ Լաւ, ի՞նչ պէտք է ընեմ։ Գիտէք, հոսէ վերը ասանկ օրինակներ տուի, ցանկ մը օրինակներ, բաներ մը, որ մենք կ'ընենք ընդհանրապէս պարապ տեղի չէ, որ լաւ զգանք կամ աւելի հանգիստ զգանք։ Մենք քայլեր կայ, որ հոգեւոր քայլեր, որ կրնանք առնել, փոխել այս իրավիճակը։ Կրնամ ձեզի, եղբայրս, կրնաս գալ նուագել հաճիս։ Կրնամ մի քանի գործնական կերպեր տալ, որ ինչպէս կրնաս փոփոխութիւն մը բերել քու կեանքիդ մէջը։ Առաջին հերթին, ծոմապահութիւն եւ վստահ կայ բաժին մը, այն ցանկէն, որ ըսինք, բաժին մը պէտք է որ երբեք չընենք, չկատարենք։ Կայ մէջերնէն յստակ մեղքեր։ Կայ մէջերնէն ալ մեղք չէ, այսինքն քնանալը մեղք չէ, չէ՞, ուտելն ալ մեղք չէ։ Բայց եթէ իշխած է այս բանը իմ կեանքիս, ուրեմն պէտք է որ ես ազատագրուիմ, կարիք ունիմ որ ծոմապահութիւն ընեմ։ Կարիք ունիմ, օրինակի համար, ես որոշում առնել, որ ես պիտի արթննամ, ըսենք, ասինչ ժամուն, 6-ին, ժամանակ տամ Տիրոջը։ Կամ ես պիտի չի ուտեմ աս դուրսի պատրաստ կերակուրները կամ անուշեղէնները, շաքարով լեցուն կերակուրներ, տապկուած բաներ, չեմ գիտեր ինչ, չեմ գիտեր, դուն գիտես։ Կամ ալ կրնայ ըլլալ, որ դուն շատ ժամեր կ'անցնես մուսալսալ դիտել, օրինակի համար։ Կայ բաներ մենք, սիրելիներ, այսօր կարիք ունենք, որ որոշում առնենք, որ ես չեմ կրնար արտօնել կեանքս շարունակուի այս ձեւով։ Բաներ մը կայ, որ կ'անցնէ կոր քու օրերդ առանց զգալուդ։ Եւ դուն տակաւին ատ անապատի մէջն ես եւ չես հասնիր կոր քու ատ խոստացուած երկիրդ։ Պարզապէս քանի որ դուն չես մտներ կոր այն խաչին ճանապարհը, որ պէտք է որ մտնես։ Անոր համար առաջին հերթին ծոմապահութիւն։ Եւ եթէ վատ բաներ կան, նոյնիսկ մեղքերը, որ դուն կ'ընես, որ դուն պարզապէս հասկնաս, հանգստանաս, պէտք է որ կեցնես, պէտք է որ որոշում առնես։ Թիւ 2, մի փախիր քու վատ զգացումներէդ, սիրելիներ։ Գիտէք, ամենէ կրնայ ըլլալ հիմնական պատճառը, որ կը ձգէ մարդիկ, որ աս ամէն բացասական բաները ընեն, պարզապէս որ իրենց լաւ զգան։ Մինչ այդ մի քանի բան կրնայ ըլլալ, չըսի նորէն, այն ցանկի մէջ ալ, գիտէք, շատ ատեններ մարդիկ նոյնիսկ յարաբերութիւններով է, որ կրնայ ըլլալ իրենց աւելի լաւ զգան, կամ մարդիկ չեն կրնար առանց յարաբերութիւններու, սիրային յարաբերութեան համար կ'ըսեմ, պարզապէս որ իրենց լաւ զգան։ Սիրելիներ, կայ ճանապարհ մը, որ քու ազատութիւն, կատարեալ ազատութիւնդ կ'ունենաս, եւ դուն կարիք չես ունենար, որ կախուիս որեւէ մէկ աղտի, ըսենք, աս աշխարհի մէջ, դուն ազատութեան կեանք ունենաս եւ ազատութեան կեանք ապրիս։ Անոր համար մի փախիր այն զգացումներէն։ Եթէ դուն վատ կը զգաս, ճնշուած կը զգաս, օքէյ, մի փորձեր նայիր ինչ երթամ ուտեմ, աւելի լաւ զգամ։ No։ Նայիր ինչ պէտք է ընեմ աս պարագային։ Աստուծոյ խօսքը ինչ կ'ըսէ, ես ինչպէս վարուիմ։ Արդեօք պէտք է ելլեմ աղօթեմ, կրնայ ըլլալ, պատերազմիմ, երթամ ծառայեմ։ Ամէն ասոնց քայլեր են, գործական քայլեր, որ ես կ'ընեմ ճիշդ, կը որոշեմ, որ ճիշդ ճանապարհը քալեմ եւ ոչ թէ ծուռ ճանապարհները։ Երրորդ կէտը, որ ես պարզապէս գիտնամ, որ կեանքիս մէջ կան բաժիններ, որ կարիք ունին, որ շտկուին, բուժուին, ազատագրուին, սրբանան կարելի։ Եթէ դուն չգիտնաս, որ հարց ունիս քու մէջդ, ի՞նչ պիտի լուծես։ Բայց շատ ատեններ, եթէ կեանքդ որոշ կողմեր լաւ չընթանար, քանի որ պատճառներ կայ, բաներ մը կայ, որ կ'արգիլէ կոր Աստուծոյ ժառանգութիւնը, որ դուն վայելես քու կեանքիդ մէջը։ Անոր համար շատ զգոյշ եղիր եւ գիտէք, զգացած եմ, որ ինչքան դժուար է շատ ատեններ, որ դուն պարզապէս չիբանաս։ Գիտէք, կը նստիս, տուն կը հասնիս, արագ մը, չէ՞։ Եւ կ'անցնի։ Ես մէկ անգամ մտածած եմ, ասի ինչի կը փորձէ կոր ինծի, իմ կեդրոնացումս ինչ մէկը, ինչէն կը փորձէ շեղել։ Լաւ, եթէ բան մը կայ, որ ես կը զբաղուիմ կոր եւ կը մոռնամ կոր, ուրեմն ես պիտի չընեմ, պարզապէս կենամ, նայիմ, Տէր, ի՞նչ կայ, խօսիր ինծի։ Կրնայ ըլլալ անիկա առնէ քառորդ ժամ, կէս ժամ, ինչքան է եղած է, որ դուն քառորդ ժամ կամ կէս ժամ նստած ես եւ առանց բան մը ընելու, որեւէ մէկ բան։ Ես բան մը պիտի չի ընեմ հիմա եւ որոշած եմ, եւ նոյնիսկ պիտի չի մտածեմ։ Ատեններ մենք կարիք ունենք, որ մէկ հատ կենանք, որ անդրադառնանք ինչ կը պատահի իմ կեանքիս մէջ, ինչ կ'ըլլայ հիմա։ Սատանային զօրաւոր կէտը, որ ինքը ամէն ինչ ծածուկ պահէ։ Եւ ծածուկ պահելուն կերպերէն մէկը ինքը քեզի զբաղ պահէ, սիրելիս։ Բայց հարցը, որ այն բաները, որ մենք այն բաներով որ կը զբաղուինք, մեծամասնութիւնը կրնայ ըլլալ անարժէք բաներ ըլլան, ոչ կարեւոր բաներ։ Ինչո՞ւ կը փորձէ ասի ինծի ժամեր առնել։ Ուրեմն բան մը կայ, բան մը կայ, որ կը փորձէ սատանան ծածուկ պահել, եւ ես չեմ ուզեր, որ ծածուկ մնայ անի։ Կրնայ ըլլալ իմ ցաւեր կայ իմ մէջս, շատ թափանցիկ ձեւով կ'ուզեմ գտնուիլ իմ, օքէյ, ես քու առջեւդ եմ, Տէր, ի՞նչ կ'ուզես, ի՞նչ պէտք է ընեմ։ Կրնայ ըլլալ ան ճանապարհը ժամանակ առնէ, այո։ Շատ մարդիկ հարցը, որ առաջին որ դժուարութեան կ'անցնին, կը տեսնէք, որ արագ մը յանձնուեցաւ։ Թիւ 4, սկսինք հոգեւոր քայլեր առնել։ Ձեզի կրնամ գործնական կերպ մը տալ։ Եկէք բան մը անանք, միասին մարտահրաւէր մը ընենք, ունենանք։ Կրնաս օրական 1 ժամ առնել, որոշել, օրինակի համար, եթէ դուն գործիդ 7-ին կ'իջնես, կամ պէտք է որ 7-ին արթննաս, 7-ին արթննալուն տեղ 6-ին արթնցիր։ Եւ այն 1 ժամը կիսէ չորս բաժին, չորս քառորդի։ Քառորդ ժամ հոգիով աղօթէ, լեզուներով աղօթէ։ Եւ եթէ հոգիով չես աղօթեր, անպայման կրնաս քու աւագիդ հետ աղօթել, որ դուն ունենաս այն պարգեւը։ Առաջին քառորդ ժամը հոգիով աղօթեցիր։ Երկրորդ քառորդ ժամը հռչակումներ ըրէ Աստուծոյ խօսքէն, համարներ, որոշ համարներ հռչակէ քու կեանքիդ, որ Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն չեմ ունենար։ Եւ այս տեսակ համարներէն, օքէյ, մենք մէկ ժամ կ'ըսեմ, որ դեռ ասիկա կրնայ ըլլալ քիչն է, բայց սկիզբի համար ինքը շատ հզօր է։ Երրորդ քառորդ ժամը փառաբանէ Տիրոջը։ Դիր ականջիդ բան մը, փառաբանութիւն մը, հայերէն է, անգլերէն է, կամ ինչ որ փառաբանութիւն կը լսես, եւ սկսիր փառաբանէ, սկսիր խօսիլ Տիրոջը այն բառերը։ Չորրորդ քառորդ ժամը կրնաս Աստուծոյ խօսքէն կարդալ։ Ուրիշ օր կրնաս այն քառորդ ժամը տարբեր ձեւերով ընել, գոհութիւն յայտնել Տիրոջը։ Գիտէք, մենք ատեններ ինչ կարիք ունինք, որ մեր կեանքին այն լաւ բաժիններուն համար մենք գոհութիւն տանք Աստուծոյ, շնորհակալութիւն յայտնենք։ Սիրելիներ, գիտէք, եթէ դուն աս ընդհանրապէս չես վարժուած աս մէկ ժամը ընելու, սկիզբը շատ դժուար կրնայ ըլլալ թուայ, բայց մի յանձնուիր։ Ինչ որ կը զգաս, ձեզի կ'ըսեմ, հոս է այն challenge-ի բաժինը, որ դուն կրնայ ըլլալ բան կը զգաս ցրուած, արագ մը սելուլերը առնես, մի մտցներ հետդ թելեֆոնդ։ Կրնայ ըլլալ զգաս, որ սի չունիմ, կրնայ ըլլալ զգաս անքուն եմ, ինչ որ ըլլայ, որոշէ, որ ես պիտի ընեմ։ Գիտէք, չեմ ըսեր ձեզի, որ կրօնական գործ մը ըրէք, պզտիկ կարծես տարբերութիւն մը կայ, փառագիծ մըն է։ Չեմ ըսեր, որ դուն զգաս, որ ես, օ, ես կատարեցի, ասանկ թիք դնես, որ ես աղօթեցի այսօր, Աստուծոյ, նո, նո, անի չէ։ Բայց դուն կը փնտռես Աստուծոյ երեսը։ Դուն կը փնտռես կեանքիդ ելք, չեմ գիտեր ինչ է պարագադ։ Կրնայ ըլլալ հարց ունիս ընտանեկան, կրնայ ըլլալ դժուարութիւն ունիս, կրնայ ըլլալ տկարութիւն մը, հիւանդութիւն մը մարմինիդ մէջ։ Կրնայ ըլլալ քու երեխադ կամ քու զաւակդ կորսնցուցած ես աշխարհի մէջը։ Կրնայ ըլլալ տարբեր, քու գործդ լաւ չընթանար։ Կարիք ունիս, չեմ գիտեր ինչ։ Կայ ճեղքում մը, որ դուն կարող ես ընել, սիրելիս։ Եւ այն ճեղքումը չընես, թէ մէկը չի կրնար այն ճեղքումը քու տեղը դնել։ Բայց այս ճանապարհը կրնայ ըլլալ թուայ սկիզբ, որ ինքը հաճելի ճանապարհ չէ, բայց ինքը խաչի ճանապարհ է, որ ես պիտի անտեսեմ եւ կարեւորութիւն չի տամ ամէն այն զգացումները, որ կարգիլեն կոր ինձի, որ Աստծոյ հետ հանդիպիմ։ Սիրելիներ, հաւատացէք, ամէն փառք Յիսուսին, արժանի է մեր Տէրը։ Գիտէք, հաւատացէք, կ'ըսեմ, մէկ շաբաթ ըրէ, եւ դուն կու գաս եւ կը վկայես, որ ինչպէս փոփոխութիւն եղաւ։ Կայ բաներ նոյն վայրկեանին կրնայ ըլլալ չըլլայ։ Գիտէք, մեր գործ, իմ գործիս մէջ որ կ'աշխատիմ, ես կ'աշխատիմ երեխաներու հետ։ Եւ շատ ատեններ ընտանիքներ կը բերեն իրենց երեխաները, հաճիս լուծում մը գտիր։ Շատ ատեններ վատ behavior-ներ, որը վարմունք կամ վարքագիծեր, որ բան մը ըրէ, կը կարծեմ, որ մենք բան կ'ընենք, ասանկ, կախարդութիւն մը կ'ընենք, կ'առնենք երեխային ու հրամմէ պատրաստ, երեխան շատ լաւ վարմունքներով կամ վարքագիծերով։ Բայց գիտէք, մենք անանկ չենք ըներ։ Այսինքն, մենք որոշ միջամտութիւն կ'ընենք, կերպեր կը գործածենք, եւ մենք կը տեսնենք, որ եթէ այն վարմունքը ինչքան էր, քանի անգամ կը կրկնուէր, եւ հիմա քանի անգամ կը կրկնուի։ Ըսենք, անցած շաբաթը երեխան 10 անգամ աս վատ փակագիծներու մէջ վատ behavior-ը կամ վարքագիծը ըրաւ։ Այս շաբաթ չորս անգամ միայն ըրաւ։ Ընտանիքիդ համար մեծ հարց է դեռ, դեռ երեխաս կ'ընէ կոր, դեռ նոյն ինչ որ ատ վատ ձեւով կը վարուի։ Բայց մենք կ'ըսենք, կը բացատրենք իրենց, որ քանի անգամ ինքը կ'ընէր, 10 անգամ։ Եկէք նայենք, դէ, աս data sheet-ին քանի անգամ հիմա ըրաւ, ըրած է, չորս անգամ։ Okay, ուրեմն ինքը յառաջդիմութիւն ըրած է։ Բան մը կայ որ լաւացած է։ Եւ նոյնն ալ մեր կեանքերու մէջ, սիրելիներ, կայ բաներ նոյն վայրկեանին չես զգար։ Ելլենք այն գաղափարէն կամ այն մտածելակերպէն, որ ես պարզապէս բան մը պէտք է ընեմ, որ հիմա լաւ զգամ։ Ամէն, կրնայ ըլլալ շատ ատեններ իրապէս ըլլայ, բայց կայ բաներ կ'ուզէ ժամանակ։ Աստուծոյ ժողովուրդը 16 օր կ'ուզէր, ընդամէնը 16 օր էր։ Բայց այնքան հեռու թուաց իրենց, այնքան երկար թուաց իրենց, որ նո, անկարելի է, չենք ուզեր։ 40 տարի անապատ մնաց։ 40 տարի, որ մինչեւ ամէն անհաւատ սերունդը, այն ապստամբող, գանգատող սերունդը ամէնը մեռաւ։ Եւ շատ ատեններ մենք ալ չենք մտներ Աստուծոյ խոստումի երկիրը, մինչեւ որ ամէն այն հին բնութիւնը եւ հին մտածելակերպը չմեռնի։ Հոնտեղը նոր սերունդ եկաւ, որ ինքը պատրաստ էր, որ պատերազմի մթնոլորտի մէջ մտնէ, վտանգի մէջ, բայց ինքը կատարեալ հաւատքով լեցուն էր, որ մենք պիտի հասնենք, մենք պիտի ունենանք անիկա, այն ատեն որ դեռ տակաւին բան մը չկար։ Սիրելիներ, մենք Աստուծոյ զաւակները, գիտէք, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, արդարները ինչո՞վ կ'ապրին, հաւատքով կ'ապրին։ Այսինքն, ես բան մըն է, որ նոյնիսկ եթէ ամէն ինչ վատ է, շատ վատ ա կը զգամ ու շատ ա ճնշուած ա կը զգամ, բայց ես կը հաւատամ։ Դժուար է, դիւրին չէ, սիրելիներ, հաւատացէք կ'ըսեմ։ Քանի որ երբ որ դուն վատ կը զգաս, հոնտեղը դժուար է դուն մտածես, որ չէ, լաւ է։ Եթէ դուն վստահ հոգեւոր ան քայլերը, որ պէտք է որ ընես, դուն գիտես ինչ պէտք է ընես, կ'ընես արդէն։ Ուղղութիւնով կ'ապրիս, չես բամբասեր, պէտք եղած ատենը նոյնիսկ վատ ձեւով վարուող անձին հետ սէր կը յայտնես իրեն, լաւ վարք կը յայտնես, սրբութիւնով կ'ապրիս, կը պատերազմիս, աղօթքիդ մէջը հաւատարմօրէն։ Բայց այն ընթացքը կրնայ ըլլալ քիչիկ ըլլայ ատեն, որ մէկ հատ կաղաս, մէկ հատ իյնաս, բան մը ըլլայ, որ հակառակութիւն ըլլայ։ It's okay, շարունակէ, ելիր։ Ներողութիւն խնդրէ Տիրոջմէ, առ անոր շնորհք, շարունակէ, մի կենար։ Մի ձգեր ամէն ինչ որ յառաջդիմութիւն արդէն որ դուն ունեցար։ Եւ հաւատա կ'ըսեմ, որ 16 օր վերջ, 16 օր բանով կ'ըսեմ, այսինքն, փոխաբերական իմաստով, այսինքն, դու պիտի հասնիս, պիտի հասնիս այն նպատակին, պիտի հասնիս այն խոստացուած, քու խոստացուած երկրիդ։ Յայտնութիւն մը կ'առնենք, բան մը կ'առնենք կերպեր մեր կեանքերու մէջ, որ պէտք է բան մը ընեմ, քայլեր, որոշումներ։ Անոր համար, եթէ դու յառաջդիմութիւն մը կայ կեանքիդ մէջ, գնահատէ անիկա։ Մի նայիր միայն պակաս բաժիններուն, մի նայիր միշտ պակաս թերբաժինին։ Գնահատէ այն բաժինները, որ փոխուեցան, լաւացան։ Okay, կայ դեռ հարցեր, կրնայ ըլլալ դեռ ամէն ինչ չլուծուեցաւ, կրնայ ըլլալ դուն շատ մարդամօտութեան հետ հարց ունիս, նոյն ատեն գործիդ մէջ դժուարութիւն ունիս, նոյն ատեն չեմ գիտեր ինչ, կը տեսնես բան մը լուծուեցաւ, գնահատէ անիկա, միւսն ալ կը լուծուի, բան է, ճանապարհի մէջն է, կու գայ, կը հասնի։ Մի նայիր միայն ան պակաս բաժինի։ Յաջորդ կէտը, կարիք ունիս, սիրելիս, որ առնես պատերազմողի դիրք։ Գիտէք, զինուորը ինչ որ կը զգայ, կրնայ ըլլալ շատ վատ զգացումներ ունենայ, չէ՞, կրնայ ըլլալ վախնայ, կրնայ ըլլալ երկմտութիւն ունենայ, չեմ գիտեր, տարբեր վատ, դժուար պարագաներու մէջ անցնի, բայց ինքը չունի որոշում ուրիշ քան պատերազմի, քանի որ մահուայ կամ կեանքի հարց է։ Մենք ալ այնն է մեր վիճակները, սիրելիներ, չի կայ կէս վիճակ, կամ կը յաղթենք, կամ չենք յաղթեր։ Առաջին Յովհաննու 5:4։ Կ'ըսէ. «Վասն զի ան որ Աստուծմէ ծնած է, աշխարհին կը յաղթէ։ Մեր հաւատքն է, որ աշխարհին կը յաղթէ»։ Սիրելիներ, հաւատացէք, կ'ըսեմ, ինչքան տարբերութիւն ըրաւ կեանքիս մէջ, երբ որ հասկցայ այս բաժինը, մեր հաւատքը կը յաղթէ։ Ինչպէ՞ս, այսինքն, մեր հաւատքը կը յաղթէ։ Ի՞նչ տեսակ կրնամ այս հաւատքը ես օգտագործել ճիշդ ձեւով կեանքիս մէջ, որ ինծի յաղթանակ բերէ։ Պարզապէս, երբ որ վատ վիճակի մէջ կ'ըլլաս, մի հաւատար, որ դուն ան վատ վիճակն է, որ կը որոշէ դուն քու իրավիճակդ եւ քու կեանքիդ ընթացքը։ Շարունակէ ինչ կ'ընես, եթէ կ'աղօթես, շարունակէ աղօթել, եթէ կը ծառայես, շարունակէ ծառայել, եթէ դուն քու գործդ կ'ընես ճիշդ ձեւով, շարունակէ ընել, մի կենար, քանի որ դուն լաւ չես կամ վատ վիճակի, բայց դուն գիտես, կ'աղօթես կոր եւ կը հաւատաս եւ ամէն ճիշդ ձեւով կ'ընես, բայց կայ բաներ իր ժամանակ պիտի առնէ, մինչեւ որ պատասխանները գան Տիրոջմէ, վարձատրութիւնը գայ։ Այն է հաւատքը, որ ես պարզապէս չեմ տեսներ ինչ կը զգամ հիմա, կը տեսնեմ ինչ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ։ Ես ազատ եմ, այսինքն ես ազատ եմ։ Ես անձամբ շատ անցեալէ շատ եկած հետս բաներ շատ են։ Շատ էին, փառք Տիրոջ, հիմա շատ չեն, կան, կը հաւատամ։ So, այն բաժինները ես կարիք ունէի տեղ մը, որպէս ազատիմ, հաւատամ, որ ես իրապէս ազատած եմ։ Նայեցէք, օրինակի համար, ուրիշ համարի մէջ, Եփեսացիս 6:16-ի մէջ կ'ըսէ, նայեցէք, «Եւ ամէն բանի վրայ հաւատքին վահան առէք, որով կարող պիտի ըլլաք չարին բոլոր կրակոտ նետերը մարել»։ Ի՞նչ են չարին կրակոտ նետերը։ Այն վատ իրավիճակները, որ կ'ունենաս քու մէջդ, կամ զգացումները, կամ ճնշումները, կամ կը զգաս, որ դուն պակաս ես, կը զգաս, որ ձախողած ես, տկար ես, չեմ գիտեր ինչ, ամէն այն նետերը։ Ե՞րբ կը հասնին այս նետերը քու կեանքիդ։ Աստուծոյ խօսքին հիման վրայ, երբ որ դուն ինչ չես շալկած, քու հաւատքիդ վահանը։ Այսինքն, եթէ դուն յանկարծ այն ճնշուած վիճակի մէջ իրապէս հաւատաս, որ դուն տկար ես, ձախողած ես, հոն տեղը արդէն սատանան հանգիստ կրնայ իր կրակոտ նետերը հասցնել քեզի։ Բայց դուն կարող ես նոյնիսկ այդ ամենէ փիս, տգեղ, ծանր վիճակի մէջ, որ դուն հաւատաս։ Սիրելիներ, գիտէք, երբ որ Յիսուս կը յիշեմ հիմա իր ան ճանապարհի մէջն էր, խաչի ճանապարհի մէջ, ինչքան կրնար թուայ, մենք կը կարծենք, որ անի automatically, այսինքն ինքնաբերաբար Յիսուս, խալաս, գիտէ, վստահ ամէն ինչ պիտի, no, no, պայքար կար։ Պատկերացուցէք, որ ինքը կ'երթար մահի։ Ինքը չէր, որ ինքզինքը պիտի յարուցանէ։ Ինքը վստահութեան կարիք ունէր, որ Աստուած հաւատարմօրէն պիտի ազատէ իրեն։ Եթէ չազատեց, կրնար ըլլալ այս տեսակ կասկածներ կար Յիսուսի միտքին։ Այո, քանի որ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը, որ Յիսուս ամէն ինչով փորձուեցաւ մեզի պէս, բայց ի՞նչ, յաղթեց։ So, անոր համար այն ճանապարհի մէջն ես եւ այն ատեն կ'ուզեմ յիշես ամէն անպիս զգացումները, որ դուն օր մը առանց նոյնիսկ չես փափաքիր յիշել, ոչ թէ ապրիլ։ Մի վախնար այն ճանապարհէն, սիրելիս։ Երբ որ դուն այն ճանապարհի մէջն ես, գիտցիր, որ անիկա առիթն է քեզի դուն, որ հանդեղը ճիշդ կենաս եւ շարունակես եւ հաւատաս եւ գիտնաս, որ անտեղէն ելք կայ եւ ազատութիւն կայ Յիսուսով։ Հալելույա։ Արժանի է մեր Տէրը, որ, հալելույա, հալելույա, որ մեզի կու տայ այն զօրութիւնը այն ատեն։ Քեզի ուրիշ բան մը պիտի ըսեմ։ Այն ատեն, որ դուն դժուարութեան մէջն ես եւ ճիշդ որոշած ես, որ աշխատիս, գործես, վարուիս, ապրիս, Յիսուս քովդ է։ Ամէն ան ճնշումը, հաւատացէք կ'ըսեմ, ամէն ան ճնշումը, ամէն այդ յոգնածութիւնը, ամէն այդ դժուար զգացումները, որ դուն կը զգաս, ինքը քու հետդ է, քու հետդ կը զգայ։ Ինքը հեռու չէ։ Կրնաս ըսել, որ դուն դեռ երկինքն ես, չես զգար ինչ որ կը զգամ։ Երբեք անանկ չէ։ Ամենէ դժուար պարագաներուս մէջ, այն ատեն, որ զգացի, որ վերջացաւ աշխարհը, բայց մէկ բան մըն էր, որ երբեք չի կորսնցուցի, ինքը իր ներկայութիւնն էր։ Կը զգայի, որ աշխարհը այնքան խաւար էր, որ կարծես յոյս չկայ այլեւս, յա։ Բայց այն ատեն էր, որ կը զգայի, որ ինքը քովս է, անանկ մէկ ատեն, որ երբեք չի ձգեց ինծի, որ ես ոչնչանամ։ Միշտ հետս։ Եւ միշտ ալ հետդ պիտի ըլլայ, սիրելիս։ Ձեռքդ առած, հաւատացէք, հաւատացէք, երբեք մինակ չի ձգեր։ Կ'ըսէ, եթէ կրակի մէջը անցնիմ, դուն հոն պիտի ըլլաս։ Ջուրերը պիտի ծածկեն, քանի որ ինքը քու հետդ է։ Մի փախիր քու խաչիդ ճանապարհէն, մի փախիր։ Հաւատա, քու տեղդ կը մնաս։ Եւ հարցը, որ մենք մեր տեղը չենք մնար, ցաւօք սրտով աւելի կը վատանայ։ Շատ մարդիկ 10 տարի, 20 տարի, 30 տարի հաւատացեալ են, բայց իրենց խաչին ճանապարհը չի որոշեցին, որ առնեն։ Հաւատա կ'ըսեմ, այն ատեն որ կը սկսիս խաչի ճանապարհը մտնել եւ դուն վայելել այն պտուղները, յաղթանակները, կը զգաս այն ճանապարհը այլեւս այն վատ ճանապարհը չէ, այն ճանապարհը այն հաճելի ճանապարհն է, որ քեզի կը տանէ դէպի խոստումի երկիր, այն երկիր, որ կայ մէջը օրհնութիւն եւ կայ մէջը բարձրութիւն, կայ զօրութիւն, օծութիւն, պտղաբերութիւն։ Մեր Տէրը անի է, որ մեզի կոչած է, չէ կոչած, սիրելիներ, որ ըլլանք այն տկար վիճակի մէջը։ Բայց երբ որ դուն կու գաս կոր, կը հանդիպիս կոր այն խաչիդ հետ, ի՞նչ կ'ընես։ Կ'երթաս բան մը կը գտնես ու կը լուծես քու, կրնայ ըլլալ, մտածելակերպովդ։ Շատ ատեններ ցաւ կը զգանք եւ կ'առնենք, կրնայ ըլլալ, դեղահատներ, ցաւազրկիչ։ Կը լուծէ քիչիկ, բայց ի՞նչ, ետ կը դառնայ ցաւը։ So կայ մարդիկ այն իրավիճակի մէջ են, ցաւազրկիչ։ Քալեցուր, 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 վերջը աւելի ի՞նչ կ'ըլլայ կոր հիւանդութիւնը, աւելի կը բորբոքի կոր։ Անոր համար, սիրելիներ, այն, կը հաւատամ, որ այն դիրքը, որ պէտք է ունենանք, որ շատ ատեններ, որ ես ինչ որ կը զգամ, ես պիտի շարունակեմ, ինչ որ կը զգամ։ Գիտէք, կը յիշեմ, մէկ անգամ ատամնաբոյժի քով էի։ Կը պատահի՞ ձեզ ատեններ, որ բան մը պիտի ընէ ատամնաբոյժը, դուն անանկ կը զգաս, կը զգաս, որ մէկ հատ կարծես ցաւը մը պիտի գայ, եւ ակռային ցաւը շատ բան է, փիս է, մանաւանդ երբ որ աւելի մանուկ էինք դեռ, աւելի, ասանք, քիչ զարգացած էին միջոցները, շատ բան չի կար, աւելի ցաւ կար, այսինքն։ Մէկ անգամ կը յիշեմ, բժիշկ մը ըսաւ, որ բան մը պիտի ընեմ, մէկ հատ ցաւ պիտի զգաս ու վերջացաւ։ So ինչ եղաւ ինծի, ինչ կ'ըլլայ քեզի ասանկ պարագային, գոնէ կը հանգչիս, գիտես որ մէկ հատ ցաւը ասի պիտի զգաս ու խալաս, նո, կ'անցնի։ Բայց դուն պատկերացուր այն վիճակի մէջ կ'ըլլաս, որ կը զգաս, որ ամէն վայրկեան պիտի ցաւի, ինչ կը զգաս, պիտի զգաս, պիտի փախիս այն վիճակէն, քանի որ տեղ մը կայ, որ կը ցաւցնէ կոր եւ փիս, ասանկ, փիս ձեւով ցաւ։ Անանկ է, սիրելիներ, Աստուծոյ խաչին ճանապարհը անանկ է։ Ցաւ մըն է, բայց կ'ելլես դէպի ազատութիւն։ Մի մնար քու ստրուկութեանդ մէջ, սիրելիներ։ Ինչքան մարդիկ կան, որ Աստուծոյ ժողովուրդին պէս, հին ժողովուրդին պէս, կը վերադառնան իրենց հին երկիրը, հին ստրուկութիւնը, հին բնաւորութիւնները, եւ կը մնան այն cycle-ին մէջ, կը դառնան, կը դառնան, կը դառնան, կը դառնան, կը դառնան։ Այն ատեն, որ Աստուած այն հնարաւորութիւնը տուած է, որ մենք կրնանք ճեղքել, կրնանք ազատիլ։ Գիտէք, մէկ հատ ուրիշ բան մըն ալ կրնամ ընել, որն է բան մը չընել։ Ասիկա դժուար մէկն է։ Գիտէք, ատեններ անանկ վիճակի մէջ կ'ըլլաս, որ ես պէտք է բան մը ընեմ։ Կայ ատեններ, որ դուն կարիք կ'ունենաս պարզապէս բան մը չընես։ Որեւէ մէկ բան։ Գիտէք, տղամարդիկ կան կամ տանտէրեր, որ այնքան ծանրաբեռնուած վիճակի մէջ, այնքան մտահոգ վիճակի մէջ կ'ըլլան, որ կրնայ ըլլալ գիշերներ չքնանան։ Մտահոգ են, ինչպէս պիտի լուծեն իրենց ընտանիքներուն հարցերը, ինչպէս պիտի ծածկեն կարիքներ, չեմ գիտեր ինչ։ Սիրելիներ, ատեններ մենք կարիք ունինք, որ պարզապէս հանգչինք։ Գիտէք, ասիկա ատեններ հաւատքի, հաւատք յայտնելու կերպ է, որ ես, Տէր, բան մը կարող չեմ ընել։ Տեղ մը կայ, որ պէտք է որ յանձնուիմ։ Այն յանձնուելուն զգացումը, որ ես, Տէր, բան մը կարող չեմ ընել։ Գիտէք, հաւասարակշռութիւնով, քանի որ կրնայ ըլլալ մարդ մը առնէ, որ օքէյ, լաւ է, բան մը չեմ ըներ։ No, չեմ ըսեր, որ ծոյլ ըլլանք, տարբեր է ծոյլ ըլլալէն, բայց կայ մարդիկ այնքան մտահոգ վիճակի մէջ են, որ պէտք է որ բան մը ընենք, ինչքան այս վիճակի մէջ ես ալ եղած եմ, պէտք է կարծես միշտ բան մը ընեմ, պէտք է բան մը լուծեմ, պէտք է բան մը ստեղծեմ, պէտք է կերպ մը։ Սիրելիներ, յիշեցէք, որ մենք մեր կեանքերուն Աստուածը չենք։ Շատ ատեններ կարիք կ'ըլլայ, կրնայ ըլլալ պարզապէս դուն կենաս։ Ոչինչ։ Կրնայ ըլլալ երթաս ընտանիքիդ հետ վայելես ժամանակդ, կրնայ ըլլալ, չեմ գիտեր, բան մը ըրէ, որ հանգչիր։ Նայեցէք, Աստուծոյ խօսքը Ելից 14:14-ի մէջ կ'ըսէ։ Ասի միշտ կրնանք յիշել 14:14։ Տէրը ձեզի համար պիտի պատերազմի։ Դուք ի՞նչ կեցէք։ Լուռ։ Կայ տեղեր, որ դուն պարզապէս պիտի արտօնես Տիրոջը իր պատերազմը ընէ։ Կեցիր լուռ։ Ի՞նչ պէտք է ընես աս պարագային։ Ոչինչ։ Դժուար է, չէ՞։ Դժուար է, որ բան մը չընենք։ Վստահութիւն կ'ուզէ, սիրելիներ։ Ատեններ կայ, որ խալաս չեմ կրնար կոր բան մը ընել։ Պէտք է Աստուծոյ, որպէս Աստուծոյ ժողովուրդ, սորվինք բաժնել մեր իրավիճակը մեր զգացումներէն։ Պէտք է։ Պէտք է դադրինք ապրելէ մեր զգացումներու հիման վրայ։ Ես հիմա վատ կը զգամ, եկեղեցի չեմ երթար։ Եթէ նեղացած կը զգամ անձէ մը, կը ձգեմ ծառայութիւնը։ Ջղայնացած եմ, կը վիրաւորեմ ով որ դիմացս է։ Պէտք է որ այլեւս ելլենք այս մակարդակէն։ Պէտք է որ նոր աճում մը գայ, նոր խորունկութիւն մը գայ, սիրելիներ։ Չեմ ուզեր, մարդկային, աշխարհային կերպերով է որ իմ հարցերս լուծեմ։ Վատ զգացումներ զգալդ ըսել չէ, որ դուն կարող չես ճիշդ վարուիլ։ Միշտ յիշենք, սիրելիներ, այս բանը։ Կրնալ է շատ լաւ գիտենք, բայց կարիք ունինք յիշեցնենք մեր անձերը, որ եթէ ես վատ կը զգամ, ես տակաւին կարող եմ ճիշդ ձեւով վարուիլ։ Ես անձամբ կրնամ վկայել, որ ինչքան ատեններ, որ վերջացած վիճակի մէջ եղած եմ եւ ելած եմ, ծառայած եմ։ Հեչ մէկուն ալ չեմ ըսած, կրնալ է մէկն ալ չէ գիտցած բան, բայց ես գիտեմ, որ ասիկա իմ կոչումս է, իմ պարտականութիւնս է, անուշ պարտականութիւն կամ անուշ լուծը։ Պիտի ելլեմ ընեմ։ Չնայած, անտեսելով ինչ կը զգաս, ինչ կը զգամ, ինչ կայ, ինչ չի կայ, բայց գիտեմ, որ ես ճիշդ պատերազմի մէջ եմ եւ ժամանակի հարց է, որ իմ ճեղքումս եւ իմ պատասխանս պիտի գայ։ Կարդանք Սաղմոս 126:5։ Նայեցէք ինչ անուշ է այս համարը։ Կ'ըսէ. «Անոնք որ արցունքով կը ցանեն, ցնծութիւնով պիտի հնձեն»։ Արցունքով։ Արդեօք այս անձերը, որ արցունքով կը ցանեն, ի՞նչ կը զգան։ Ինչպէ՞ս է իրենց զգացումները։ Կու լան, անձ մը որ կու լայ, ինչպէ՞ս կը զգայ։ Վստահ ուրախ չէ։ Վատ։ Բայց ինքը կը ցանէ։ Գիտէք, ցանելը իր season-ները ունի։ Եթէ գնաց նէ այն season-ը, դուն այլեւս չես կրնար ցանել։ Լաւ, ի՞նչն է որ ցանել, ինչ ըսել կ'ուզէ, ի՞նչ կրնանք մենք ցանել։ Ամէն ճիշդ վարուելակերպ, աստուածային վարուելակերպ, սէր, Աստուծոյ խօսքը հռչակելը, օրինակի համար, երբ որ քու կեանքիդ կը կենաս, կ'աղօթես, ընտանիքիդ կը բարեխօսես, ծառայելը, անուշութիւնը յայտնելը, հաւատարմութիւնը, ամէն ասոնց բաներ են, որ կը ցանես եւ տեղ մը կու գայ, որ կը հնձես, բայց կրնալ ալ նոյնիսկ ան ցանածդ արցունքներով ըլլայ եւ ոչ թէ խաղաղութիւնով, հանգստութիւնով։ Լաւ, եթէ ան լալու վիճակի մէջ է, ուրեմն ես պէտք չէ՞ ցանեմ։ Ոչ։ Անի է որ ըսի, պէտք է որ քու ցանածդ, ապրածդ բաժնուած ըլլայ քու զգացումէդ, կախեալ չըլլայ։ Գիտէք, շատ մարդիկ շատ վարպետ են աս բանը կատարելու իրենց գործերուն մէջ։ Մասկեր դնել, օրինակի համար։ Ինքը կրնալ ալ անձը շատ վատ զգայ, ասենք աղջիկը շատ նեղացած ըլլայ միւս աղջիկէն, բայց ինքը չէ, իրար հետ «ջիգերս, հաբիբի, հայաթի» ու չեմ գիտեր ինչ ու փաթթուկներ, բայց ինքը կրնալ ալ իսկական արտայայտուին է, ծեծէ իրեն կարելի։ Ատեններ շատ մենք անի վարպետ ենք սխալ ձեւով ընելու, բայց ոչ հոգեւոր ձեւով, ճիշդ ձեւով։ No, ես հոգեւոր ձեւով կ'ուզեմ ընել անիկա եւ կը հաւատամ դուն ալ, որ ես ճիշդ պիտի վարուիմ, չնայած ինչ պարագայ, ինչ իրավիճակ, ինչ կը զգամ։ Այսօր պիտի առնենք այն քայլերը, սիրելիներ, որ մենք հրաժարուինք այն մանկական մակարդակէ հասունութեան, որ ես այլեւս իմ աղօթքս կախեալ չէ ինչ կը զգամ, ծառայութիւնս, մարդոց հետ լաւ ձեւով շփուիլս, վարուելակերպս, սրբութիւնս պահելը, որոշումը եւ կը հաւատամ, որ Աստուծոյ զօրութիւնով մենք կրնանք ընել։ Եկէք կենանք Աստուծոյ ներկայութեանը մէջ։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Յիսուս։ Շնորհակալ ենք, որ ներկայ ես քու Հոգիով, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ դուն կը կատարես այս վայրկեաններուն բժշկութիւն, Տէր։ Շնորհակալ եմ, Հայր, որ սրտեր կան, որ քու առջեւ կը խոնարհին, կ'ապաշխարեն, Տէր։ Շնորհակալ եմ, Տէր, որ նոր որոշումներ է, որ կ'իրականանան մեր կեանքերու մէջ, Տէր։ Շնորհակալ եմ, որ ներկայութիւնդ այստեղ է։ Շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ։ Տէրը քեզի կ'ըսէ, որ դուն պատերազմող ես։ Մենք, սիրելիներ, քիչ առաջ կարդացինք, որ Աստուծմէ ծնածը ինչ կ'ընէ։ Կը յաղթէ աշխարհին։ Ո՞ր յաղթանակը, շատ կը սիրեմ այս խօսքը, անցեալ անգամ մեր քոյրիկը ըսաւ, որ եթէ յաղթանակ կայ, ուրեմն պատերազմ կայ, որ պէտք է որ յաղթես։ Տէրը կ'ըսէ, որ դուն պատերազմող անձ ես։ Ամէն անձ, որ այստեղ է, եւ ամէն անձ, որ կը լսէ, Տէրը քեզի կ'ըսէ, դուն, այո, դուն պատերազմող անձ ես։ Տէրը քեզի կ'ըսէ, դուն տկար անձ չես։ Դուն ալիքով եւ հոսքով քշուող անձ չես։ Դուն իմ զօրութիւնովս շարժող անձ ես։ Տէրը այս խօսքերը քեզի կ'ըսէ, ընդունիր, սիրելիս, քու կեանքիդ։ Իմ զօրութիւնս կը դնեմ քու վրադ։ Եւ դուն կը պատերազմիս բարի պատերազմը։ Եւ կը յաղթես։ Արդեօք, սիրելիս, պիտի որոշե՞ս այսօր առնես քու խաչի ճանապարհը, հրաժարուիս ամէն այն կերպերէն կամ որը անպիտան են կամ աշխարհային են կամ խաւարի կերպեր են, ճանապարհներ են, եւ որոշես, որ ես, Տէր, քու ճանապարհդ պիտի առնեմ այսօր, քու կերպովը, Տէր, քու խաչի ճանապարհովը, անտեսելով, Տէր, ինչ պիտի զգամ, կամ ինչ պիտի պատահի, կամ ինչ հակառակութիւն պիտի ըլլայ իմ դէմ, որ ես քու զօրութիւնովը, Տէր, պիտի յաղթահարեմ, մնամ հաստատ, Տէր։ Յիսուսի անունով, Յիսուսի անունով, Տէր, շնորհակալ եմ, Հայր Աստուած։ Բարձրացուր ձեռքերդ եւ հաւատքով ընդունիր այս խօսքերը քու կեանքիդ։ Օ Տէր, ես կ'աղօթեմ քու զաւակներուդ համար, թող Տէր Յիսուսի անունով ամէն կապած, կապանք իրենց ձեռքերուն, որ կ'արգիլէ, որ քու զաւակներդ իրենց պատերազմի մէջ, Տէր, հաւատարմօրէն պատերազմին, Յիսուս Քրիստոսի անունով ամէն այս տեսակ կապանք քու սուրբ ներկայութեան մէջ կ'այրի եւ կը հալի եւ կ'իյնայ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Շնորհակալ եմ, Տէր, շնորհակալ եմ, որ ժողովուրդդ ազատ է, ազատ է քեզմով, մենք ազատ ենք քեզմով, արքայ։ Շնորհակալ եմ, Յիսուս, շնորհակալ եմ, Յիսուս։ Քու սուրբ ներկայութիւնը թող հանգչի քու եկեղեցիդ վրայ, Տէր։ Հալելույա, Տէր։ Երկնաւոր ամպերու նման, Տէր, թող ներկայութիւնդ հանգչի։ Ամէն գլուխի վրայ թող ներկայութիւնդ հանգչի, Տէր։ Թող ներկայութիւնդ հանգչի, Տէր։ Թող ամէն, Տէր Յիսուսի անունով, թուլութիւն, անտարբերութիւն, Տէր, անհաւատարմութիւն, թող ամէնը, ո Տէր Աստուած, գոյութիւն չունենայ մեր կեանքերուն մէջ, Տէր։ Յիսուսի անունով, Տէր արքայ, ներկայութիւնը թող թափի, Տէր, ներկայութիւնը թող թափի, Տէր։ Անձեր կան, որ աւելի կը մաքրուին, կը սրբանան, անձեր կան, որ աւելի իրենց կոչումի մէջ կ'անցնին, անձեր կան, որ աւելի հաւատարմօրէն իրենց ընթացքը կը պահեն։ Քիպարա սոլարաբա շելարա, ներկայութիւնդ, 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 ով արքայ։ Շնորհակալ եմ, որ կը բուժէ, կ'ազատագրէ, Տէր։ Շնորհակալ եմ, որ ամէն կողոպտուած բաժիններ մեր կեանքերէն, չարին կողմէն ամէնը կը վերադարձուին, եօթը կրկնապատիկ Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Շնորհակալ ենք, Տէր, շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք։ Յիսուսի անունով, Տէր, քո փառքդ։ Մենք շնորհակալ ենք, որ զօրութիւնդ բաւարար է, Տէր, եւ մեզի, ո Տէր Աստուած, կու տայ այն կարողութիւնը, որ մենք անցնինք մեր խաչի ճանապարհները, Տէր, եւ հասնինք այն յարութեան, այն փառահեղ յարութեան, Տէր։ Անի է, որ դուն մեզի խոստացար Յիսուսով, որ ինչպէս որ յարութիւն առաւ մահէն, մեր մահակացու մարմիններն ալ այն յարութիւնով, Տէր Յիսուսի անունով, այն յարութիւնը կը վայելեն։ Բայց մենք կարիք ունենք մտնենք այն ճանապարհի, խաչի ճանապարհի մէջ։ Ո Տէր Աստուած, ներէ ամէն այն ժամանակ, որ մենք ընտրեցինք կրճատուած ճանապարհներ, շեղուած ճանապարհներ, աշխարհի ճանապարհներ, խաւարի ճանապարհներ, որ մենք լուծենք մեր հարցերը։ Մենք, ո Տէր Աստուած, քու հաւատարմութիւնդ է, որ կ'ընտրենք, Տէր։ Քու կատարելիութիւնը, Տէր, քու սրբութիւնը, Տէր, քու լոյսը, Տէր, լոյսի ճանապարհներ, արքայ։ Հալելույա։ Հալելույա։ Սիրելիներ, կը զգամ, կրնայ ըլլալ անձեր կան, որ այն դատապարտութեան զգացումը կը զգան, որ իրենց ինչքան կրնայ ըլլալ ժամանակներ կորսնցուցին անապատին մէջ, ոչ ճիշդ եւ ուղիղ ճամբաներ կամ ճանապարհները առնելով։ Տէրը քեզի կ'ըսէ, որ ամէն ինչ անցաւ եւ ահա ամէն բան արդէն նոր է։ Ընդունիր նոր սկիզբ քու կեանքիդ մէջ։ Ընդունիր նոր շնորհք, նոր շնորհք։ Տէրը նոր սկիզբներու Տէր է եւ Աստուած է։ Անոր համար ամէն ինչ, որ քու կեանքիդ մէջ կորսնցուցիր, ես կը հաւատամ, որ Տիրոջը զօրութիւնով այսօր նոր սկիզբ, ուղիղ ուղղութիւնով, սրբութիւնով եւ Տիրոջը լոյսով, Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Հալելույա։